بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم، وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقد قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وفم هرة، mulut kucing, تنجس, kemudian si mulut kucing tadi dia memakan najis. Misalkan memakan bangkai tikus. Tikus itu jelas apabila mati najis. Itulah disebut dengan maitatun, bangkai. Jadi semua bangkai itu najis, tanda kutip, terkecuali لا دم لها سائل, selama si bangkai itu darahnya tidak mengalir. Belalang kada mengalir. Kemudian iwak ada darahnya mengalir. Iwak nang ganal misalnya, apakah itu termasuk bangkai najis jua, Pak Ustaz? Kada. Jadi حيتان البحر, nang di laut, nah itu tidak najis. Jadi jenis belalang sama aja. Jadi yang jelas kucing tadi sudah jelas inya memakan bangkai, melihat mata kita. Lain halnya kita kada melihat. ثم غابت, kemudian si kucing tadi hilang. Lah, واحتمل ولوغها في ماء كثير. Jadi kemungkinan kebiasaan si kucing tadi itu, inya itu menjilat pada air. Namun air nang dijilatnya tadi jumlah airnya itu banyak, dua kolah. Lah, walaupun si mulut kucing tadi najis, menjilat nang airnya itu banyak, maka tidak najis. Nah, kemudian yang tidak najis lagi, وكذلك الصبي إذا تنجس. Ini ada kananakan halus, anak kecil. Lalu anak kecil tadi apabila sudah bisa makan si anak kecil tadi, mun sudah makan, nah, صبي, si bayi tadi makan sudah, biasa umur 6 bulan, 7 bulan. Hah? Ya lah, kawa sudah dimakani. Atau ujar kita dimakani sun. Namun ada nang tuha mamakan sun, nah itu ngarannya kananak ajaib. Nah, itu sudah ada urang bahari nasi, nasi lambik atau waluh, nah, bapical atau dihancur. Nah, ya jua tak. Urang bahari sun kadada. Jadi itu nang diulah dimakani. Ada nang pisang dimakani. Nah, pisang awa. Bakaras tahinya kaya. Hah? Pisang awa lah. Pisang awa rajin lah. Nah, itu. Ada pisang mahuli. Mun sudah setahun nang bajalan itu, itu nyata sudah. Setahun, biasa kan anak itu bila setahun paling mahadang bulan ja lagi, ada nang setahun sebulan. Ada nang setahun 2 bulan, ada nang setahun 3 bulan, berarti 15 bulan hanyar bisa berdiri. Ini tergantung batisnya, ujar urang bahari, ujar urang bahari, bila kananakan tu lah lambat bajalan, badiri, hambat jar lawan haruan. Oh, lain. Ha, Acil Yut nyambat walut. Ha, pin pangaruh di sini sudah Acil Yut ai. Pin kada ingat lagi nang bahasa kami di banua. Amunnya ulun lagi kananak, ujar nang arwah nini, arwah julak, lah, itu dicatuk lawan haruan. Nih, dungkulnya ini nah, handak manyambat lintuhut tu pina ada nang kada paham. Catukakannya lawan haruan. Nah, haruan ini kan kuat nih. Hakikatnya nah. Nah, itu tuh. Tapi ulun mulai bahari Askia lambat setahun labih. Insya Allah rasanya 13 bulan hanyar bisa anu. Ada nang kurang kan sampai setahun. 10 bulan aja berdiri sudah. Nah, itu tak. Ada nang 3 bulan guru jar, karena itu anak hantu bebangun sorangan. Itu jin membantui kalau ya misalnya nih. Nah, lain misalnya Nabi Isa bapander nih lah, itu mukjizat tuh, mukjizat tuh. Nah, jadi jar urang bahari ini kananak pulang. Kananak tu nah bilanya tadahulu anu betingkaung kah atau bekesot kah? Hah? Inya bekesot kah betingkaung kah? Jadi itu nah mengetahuinya tu nah bilanya inya bekesot kah, berarti lambat inya berdiri. Lambat berdiri jar Pak Suyono ai. Kenapa? Katahuannya pengoler. Itu aja alasannya, katahuannya pengoler. Nah, ini kananak tadi lah sudah bisa bamamakan. Nah, inya ini umur setahun 2 bulan, ada setahun 4 bulan, balum pang lagi inya bapadah tuh, mama, memeh, balum lagi. Ai bajalan sudah inya, bajalan. Nah, ini kananak nang kaini nih lah, kan inya bajalan, kada tahu kita. Kada tahu bakamih kah. Ini nang urang kada mamakai pampers, pai pampers tu nah. Ya lah. Apalagi, yuk, PPKM nang kaini. Serba sakit bacari. Ujar umanya, dah sadanya aja. Baik gasan nukar baras. Baik gasan nukar baras, duit nukar pampers tadi nah. Tsumma ghaba, bajalan ai inya. Posisi kuitannya ini kada tahu, takamih kah inya atau duduk di teras mana kah, harinya panas, mungkin takamih jua. Berhubung harinya panas, lalu cepat kering. Nah, berhubung kering, wahtumilat taharatuhu, posisi si kananak yang umur setahun nang sudah bajalan, nang sudah bisa makan, padahal inya takamih. Karena kering, kita ini kada tahu, wahtumilat taharatuhu, inya ini jelas kada kawa kita padahakan najis. Karena inya ini justru wahtumilat, nang dibawanya ini lain najis, taharatuhu, bersihnya dari najis. Ujar umanya, buktinya abahnya ai dijapai-japai cawatnya tadi nah, selawarnya karing. Nah, itu kada najis walaupun takamih jua. Amunnya dijapai basah, nah, di sinilah perlu zon pulang. Syak, zon, yakin. Lah, munnya syak, da' ma yaribuk ila ma la yaribuka. Tinggalakan sesuatu nang meragu-ragukan. Nah, ini tergantung nang ampun diri ja, ujar umanya, ini najis. Da' ma yaribuk, tinggalakan, yakin ja ini kada najis. Atau sebaliknya, ini kada najis. Ragu-ragu, tinggalakan kada najisnya, berarti najis, itu syak ngarannya. Tinggal lagi zonnya jar lagi. Menaikakan sangka. Tadi 50-50, 50 najis, 50 kada. Lah, ujar nang laki memadahi, "Oh, umanya Askia, itu tu gelas Aqua nih tetumpah." Iyalah, jar Mama Askia. Nah, kada percaya. Dilihati banyak Aqua bacucuk. Bakas tamu, bakas tamu. Dah ai dah. Mun ulun pribadi, zon naiknya itu kada najis. Basah nang di salawar si anak tadi nah, si Arsila tadi. Ujar Mama Askia, "Ui, dah ai dah." Nah, berarti umpat di laki. Karena ulun memadahkan kada najis, umpat jua naik zon ngarannya. Zon itu 75%. Syak itu 50-50. Karena zon naik 75. Mandangar ulun naik jua si Mama Askia, zonnya 75. Paham kah? Nah, kita. Nah, nang kada najis pulang. Wal qalilu min dukhanin najasati. Ini nang sedikit lah jumlahnya nih. Arti sedikit itu katahuan aja dah. Napa nang sedikit? Min dukhanin najasah. Asap, dukhan itu asap, najasah nang dari najis. Urang batimbun. Paham kah? Sampah misalnya. Di sampah itu macam-macam ai kotorannya. Tahi kucing. Ada nang tahi manusia batimbai. Ada. Ada nang diulahnya iya banar koboi ja lagi. Babahera di plastik. No, timbainya sangkut ka mana kah lagi. Nah, itu tawakal lawan Allah Ta'ala aja lagi itunya. Atau dibuang di tempat sampah. Tempat sampah tadi macam-macam ai lah. Ngarannya sampah. Tapi mata kita melihat sampah tadi kada mutlak najis sebijian, tacampur-campur. Ini kalu ai kena lah urang betimbun, bababanam. Nah, lalu ngaran sampah tadi kan tacampur. Boleh jadi kita melihat, tu apa tu jar, sakantuan plastik. Tahi abahnya, timbainya, no. Nah, ini ujar nang ibu-ibu, siap sudah pakaian mukena, handak tulak ke majelis Al Khairat. Pas asapnya kena, nang handak sumbahyang tadi tu nah. Lah, bingung. Ini najis kah? Kada kah asapnya? Sedangkan sumbernya tadi ada jua berasal dari najis. Nah, asapnya itu kada najis. Nah, kita akan enggak. Nya syaitan bisa bermain. Syaitan ini bisa bermain. Nah, hayu kam. Hayu kam, syaitan. Di sinilah pentingnya ilmu. Ilmu itu sifatnya ya yakin. Ujar usul fikih, al yaqinu la yuzalu bisyakki. Urang nang sudah yakin kada kawa dikalahkan oleh keragu-raguan. Ujar kita semalam, kanapa jadi ragu-ragu? Jawabnya, kadada ilmunya. Habis dah. Mun urang ada ilmu, kada mau pang ragu-ragu. Wal yasiru minasy-sya'rin najisi, dan sedikit aja. Wal yasir, yasir, wazan fa'il, sedikit banar. Kawa ja tu kena membedakan, oh, ini sedikit aja. Wal yasiru minasy-sya'ri, sya'run, sya'run bulu. Sya'ri, minasy-sya'ri an-najisi, bulunya itu nang binatangnya itu najis. Ujar kita bulu anjing. Jadi mun ada bulu anjing tapi kita kada tahu, apalagi kada tahu. Walaupun si anjing tadi beulit, lah, beulit. Makanya kalaunya kering kada papa, kada najis. Pian menyentuh anjing, tangan pian kering, bulu anjing kering, sentuh ja, kada najis. Haram jar. Nah, urang Kadada ilmunya. Ha, man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Urang nang sedikit ilmu ini banyak mengiktirad. Mengiktirad ini menyalahakan. Padahal ampun urang kada salah, ampun urang tu kada salah, cuman karena inya sedikit ilmu lalu menyalahakan. Nah, ini jangan sampai. Makanya disuruh utlubul ilma minal mahdi, buayan ilal lahdi, akur kada, Kai? Sampai liang lahat, Kai, menuntut ilmu. Nah, jadi nang sedikit lah itu kada najis. Khilafiyah bulu kucing. Khilafiyah. Ada kalau mazhab Imam Syafi'i lah, jumhur nih. Mazhab Imam Syafi'i itu di kitab-kitab itu memang najis, Bang. Makanya Abah Guru itu memilih pendapat qaul mu'tamad. Arti mu'tamad itu memang itulah pendapat dari mazhab Imam Syafi'i nang kawa diperpegangi. Ada ja nang memadahkan bahwasanya itu kada najis. Ada ja jua, cuman dapatnya qaul mu'tamad. Nah, di sini. Lah, bahari waktu pengajian di Sekumpul itu, kucing itu kada terlihat. Nah, khusus area komplek tu nah, kada tapi terlihat kucing. Kucing ini pian kenapa? Banu bakamih. Lawan tabahira. Nah, ini nang daur, ingat kada kita waktu di Tegalarum, Majelis Al Khairat, dengor-dengor sembahyang. Hah? Nah, itu pang. Itu pang. Maka semalam jar pian maanjurakan memelihara kucing. Iih, mun nang kawa memelihara itu nang menjaga. Makanya urang bahari nang bagaduhan kucing dasar ada istilah diulahakan, ditukarakan dapur nang bemasak kananakan tu nah. Ya lah, bahari kadada kompor gas. Ya lah, banunya bahera di mana? Di situ. Ya lah, mun nang di dapur nang kaya atang itu nyaman, dapur nang tanah itu nah. Ya lah, buang nyaman. Ini pada-padanya bisi kompor gas. Kamana ujar kucing aku bahera? Dapat nusia zaman now ni nah. Apalagi bamajilisan, mun kawa kada usah gin bagaduhan kucing. Apalagi rumah, rumah napa nang ditampati untuk majelis. Cuman nang bahayanya tadi kalau pina tabahera tadi tu nah. Itu banar ai. Urang kan baibadah, kan sujud, semestinya aqimus sholata li dzikri. Tuhan menyuruh dirikan sholat itu supaya ada jua maingat aku, ujar Allah. Ini hilang Allah Ta'alanya, dapat tahi kucing. Kada ingat lagi dah Allah Ta'alanya. Bau kamih kucing nang taganang. Jadi pananya bukan pana fillah, pana fi tahi kucing. Nah, itu kada najis. Wal yasiru minasy sya'ri najisi. Lalu bulu kucing pang ada madahkan najis, ada madahkan kada. Khilafiyah. Lalu nang pian umpat qaul fatwa nang memadahkan bulu kucing najis. Mun nang sedikit aja tu kada najis. Ya Allah, kada mbah kawa lah dibuangi lah. Nang barikit sadikit tu, ya Allah, nya sedikit. Munnya banyak, handak tahu lah banyak bulu kucing tu, tarik kulit kucing tu nah, andak diulah selendang mah ini nah. Nah, itu banyak ngarannya. Kemudian wal yasiru min ghubaris sirjin, sedikit pulang min ghubar, debu, as-sirjin, kotoran hewan. Kotoran hewan, napa misalnya? Tapi sedikit aja, kada apa. Sedikit itu apalagi kita kada tahu. Apalagi misalnya begamis lah, betapih. Kada tahu pang kita nang kita lalui ini padang najis. Ya Allah, kada tahu kalau andaikan kena najis jua tuh. Bah, aku jar Pak Yono, ini kena najis dah. Beganti aja tapih, beganti aja gamis. Oh, itu jangan. Di sini nah wal yasiru min ghubari sirjin, mun sedikit aja debu kotoran hewan tadi beterbangan misalnya lah. Padahal boleh jadi najis. Nah, itu kada najis, nyatakan ja. Lain halnya batatawakan tahi lagi kananakan, itu mandi di sungai pang. Mun nang itu melepak lalu itu sedikit kah banyak kah melepak tuh? Nah, itu aja tuh. Mun nang perancingannya kucing bekamih ini misalnya. Nang dilihati itu bekamih ini nah. Lah, perutnya bekamih lah. Melihat kalau banyak banyunya tuh di sini. Boleh jadi kada? Boleh jadi kena sini, boleh jadi kada? Cuman ngaran sedikit kita melihatnya daerah sini aja. Lalu ponis kada di sini ini najis? Kada. Mun ulun nah, bapak mangalih-ngalih. Nah, kecuali pian handak mangalih-ngalih, ayo ja ganti aja gamisnya, kamih kucing tadi, Pik ai. Ikam memilih nang mana, Pik? Hah? Amunnya mawali, mun handak mawali tadi. Handak mawali, tapi kada wali tapi kaya handak aja mawali. Balum wali, handak mawali, itu diganti tuh. Mun handak mawali, takidin wali tu lah lain. Wawalian. Paham lah wawalian lah. Jaka wadai tu kaya wadai, wawadaian. Wawadaian kada kawa dimakan. Nah, jadi mun wawalian ganti yang gitu. Mun aku kada ya. Intinya jangan was-was. Itu bibinian kah? Apa pulang sambungannya? Wala yunajjisu, dan kada najis, ghubaru sirjin, debu, as-sirjin tadi kotoran hewan, a'dha'ahu, anggota-anggota badan. Hah? Ar-rutbata, nang basah. Kita waktu batimpungas, ya lah, baterbangan kotoran hewan. Umum ai lah. Umum ai lah kotoran hewan. Nah, itu karing baterbangan. Bapaluhan misalnya. Kada najis. Nah, nyamannya, nyaman waktu urang bailmu, mun urang jua mun kada bailmu. Wah, bingung, bingungnya, mana najis nih? Hadang lo, ini takunakan lawan guru, Pak Ustad, ini penting nih jar. Nah, ada sudah jawabannya, kada najis. Apalagi bajunya basah, bapaluhan. Apa? Gara-gara nang kotoran debunya tadi nah. Ya lah. Nyata pang badikit, basah. Ayo. Ini lalakian, bibinian bisa jua tak? Rahatan batitimbun, bapaluhan bajunya tadi, ya lah. Basah lah intinya kaitu aja. Oh, lalu menapas jua najis jar. Nah, najis lah, ibu-ibu. Najis kah kada kah? Hah? Oh, kada, itu. Wa idza kana al-ma'u qullataini fala yanjusu biwuqu'in najasati fihi. Jelas saja. Ini banyu dua qullah, jelas kada najis, walaupun biwuqu'in najasati, kaguguran najis di dalamnya, illa, kecuali, nah, ada illa, nyatakan bujur-bujur, kecuali in taghayyara ta'muhu, amunnya berubah, amunnya berubah kucing tungku, tungkunya kada lagi kucing nih, jinguk, jinguk. Antik jua manusia ini kucing. Lain jua lah lawan manusia bahari jar kucing. Maingatakan kucing mun bahari, aku jua kucing lagi halus, lagi kananakan banyak urang bisi tungku. Dapat ja nang wahini bakesahan kucing tadi. Babang jar kucing, kada tahu aku jar kucing, takana kucing nang dugal. Paham lah dugal? Kucingnya dugal. Malihat tungku kadadaan jar kucing, dibaherainya napa? Bak mandi kita. Misalnya, kan ada pang istilah kucing memberai. Makanya bila ada jua tetapi kucing memberai bak mandi, dasar dugal tu kucing. Dibaherainya, noh, datang ni Askia. Langsung dia mamburu. Ha, jar kucing. Tagugur dah. Menang 1-0. Ujar kucing tadi. Kucingnya bapander. Bukah kucingnya. Nah, iya am. Bak mandi tadi tu nah. Ya, Dicium-cium ai banyunya tadi nah. Ada kada pina bau rengot-rengot? Ya kalo, munnya kada berubah, kada najis. Ada urang penasaran, penasaran nih, ini bujur babau kah, kada kah jar. Nah, handak al-yaqin la yuzalu bisyakki, dikacaknya tahi kucing tadi nang di dalam bak mandi tadi, Husni. Tahambur. Tahambur, wassalam sudah. Jaka kisah tu wassalam. Nang disuruhnya urang ha pulang, ujar Husni manyuruh nang si Hasan. San! Hasan masih kananakan. Suruhnya meminum. Cium, San. Kada tatahu Hasan. Ah, Husni ni aman nih. Coba pang, San, taguk, San, kumurakan. Kaya tahi kucing ja sana ya. Wassalam jua tu Husni, wassalam jua sudah. Berarti banyunya najis. 1-0 dapat anu Husni, Hasan. 1-0 sana, kena ganal di tangan ikam Husni. Kawa jua kalo mangira-ngira. In taghayyara ta'muhu, berubah ta'muhu, rasanya. Au launuhu, warnanya. Nah, ini mun nang tahi kucing sabuting haja, ya Allah, ini bak ni bening bunyinya. Mun sabuting haja, kacak tadi, pertama kadada rasanya lah, kadada rasanya. Ya Allah, imbahnya diruruknya, istilah mungkulan tahi kucing, seember dapat, tes dulu ja. Mun seember ini kaya apa nih? Tak diluruknya berubah. Biar kada bebau, ni misalnya kada bebau jua. Suruhnya Hasan pulang si Husni ni, San, rasai San. Kadada ja Hasan, adalah rasa tahi kucing, kadada ja Hasan. Tapi berubah, berubah. Bah napa? Najis. Nah, jadi itu ngarannya abstrak. Lah, mengetahuinya tu bisa di tiga. Rasa, bau, warna. Nah, itu sudah tu. Au rihuhu, baunya. Au walau taghayyuran yasiran. Walau inguh, yasirun itu perubahan itu sedikit, ujar kita bainguh. Nah, itu jua sudah tu. Biar sedikit, paham kah? Biar sedikit banyu dua kolah tadi tetap najis. Beda lawan bulu kucing lah. Bulu kucing, ini misalnya maambil fatwa mendapat bulu kucing najis. Biar sedikit, biar sedikit kada najis. Tapi ketika banyu dua kolah, banyu dua kolah, perubahannya dari najis nang masuk ke dalam tadi, warna, bau, rasa, biar sedikit, maka najis. Nah, itu tuh, mun kada menyimak, bingung. Tersalah sahut. Jaka banyu dua kolah, bau najis, biar sedikit, kada najis jawabannya, nya kada menyimak. Ada bulu kucing tadi pang jarnya. Semestinya itu kada najis karena sedikit aja. Najis jarnya. Nah, ini sesatan nih. Sesatan. Nah, ini ilmu sesat ngarannya. Ini ilmu sesat. Kita ini ilmu nang bujur-bujur aja. Nang dari guru ke guru, dari guru ke guru. Nah, kitabnya ada pulang, muktabar pulang kitabnya. Au bimiskin. Sedikit. Fa in zala taghayyuruhu bi nafsihi. Ni munnya berubah ni lah, banyu nang sedikit nang najis tadi asalnya berubah, rasanya ada, baunya ada, teh kucing tadi, lawas kalawasan, akhirnya zala taghayyuruhu bi nafsih, hilang perubahannya tadi dengan sendirinya. Diganakan, hilang bau tahi kucing kadada, warnanya hilang, tercampur. Biasa baunya aja pang, baunya nang hilang. Amun warnanya nih itu pang, kadang tercampur jua banyu karuh, samar aja. Nah, ini nang baunya hilang. Bah, dimapa? Hilangnya binafsih lah, binafsih, kada diutak-atik. Lain halnya dicampuri kaporit atau dicampuri palili. Nah, itu tetap najis. Diulah-ulah, ini nang kada diulah-ulah, binafsih au bima'in tahura, atau mbah ditambahi banyu dua kolah tadi kan kurang nih, kurang lah ditambahi ai banyu, buka pulang keran, Beisi pulang lah. Ih, sekalinya hilang baunya. Kang Caplang ai, kada bebau lagi. Bah, dimapa? Najis kah kada kah? Kada najis. Au bimiskin. Nah, beda halnya nang batambah panili tadi. Au kudurati turabin. Ditambahi tanah. Tanah ini suci jua kalo, makanya kawa tayamum. Tanah itu suci. Jadi banyu kadada, jar Rusmi, buati tanah. Karena ilmu Pak Ustadz tadi, tanah itu suci. Boleh jadi dengan adanya tanah tadi lah hilang baunya. Tanah tu suci, lain najis tanah itu. Lalu hilang jua ai, hilang. Fala. Nah, fala di sini maka disebut fala jar tidak menjadi suci. Fala, maka tetap tidak suci, berarti fala, nah, najis. Nang jelas nang pamulaan tadi jua, fa in zala taghayyuruhu bi nafsihi, jangan diapai, berubah dengan sendirinya. Amun nang ditambahi tadi pang, ditambahi hilang, bertambah banyu, bertambah banyu, hilang bau najisnya. Najis kada? Yuk, Usni. Najis kada? Hah? Iya. Kada. Nah, kada manyimak ikam. Kada manyimak. Lain tadi pikiran. Mun banyu ditambahi itu kada najis. Mun ditambahi panili, minyak harum, lah hilang bau najisnya, tetap najis. Artinya kam tambahi tanah. Ini bisa takecoh jua pertanyaannya, tambahi tanah, tanah ini suci. Biar kam tambahi tanah, hilang baunya, tetap najis. Nah, ya Allah, sedikit aja tuh. Hati-hati dengan pertanyaan. Wal jariyah karwakibi, air nang berjalan hukumnya sama air nang diam tergenang. Mbah, di sungai tuh banyu bajalan, kawan bakamih, kananakan. Ya Allah. Ada kada bakamih, ini lalakian nih bakamih. Babusa lah. Acil di higa wudu, dikukutnya nang busa kamih. Bah, napa dah? Napa dah? Dia dua kolah jar. Bajunya bajalan jar. Nah, iya. Wassalam, itu jadi umatnya. Padahakan bungul, ya katiya waras. Itu mun mangalir jar, mun banyu taganang jar. Nah, banyu taganang nang mangalir ja tuh najis, maginnya air nang maulak. Kasihan pian, urang baheran lah, nang sungai itu maulak-ulak. No, tahinya maulak-ulak di situnya. Batungguan buhaya kuningnya. Makanya bakikih. Lihat ya, bakikih orang. Nah, itu orang mangaji fikih itu. Bakikih. Nang kada mangaji fikih, nah, ada bagaduhainya. Di kiri san bawudu ada taguknya, guk, guk, gini. Nyaman dinya. Han. Rasai kena mun kada percaya. Ujar urang nang itu tadi, nyaman jar. Wal qullatani khamsu mi'ati ritlin bil Baghdadi, dua qullah. Nah, ini dua qullah sambatannya. Hitungan bahari dulu, di zaman Syekh Abdullah Bafadhal. Tapi nang jelas, jar guru-guru kita, termasuk dalam Abuya Iskandar. Di dalam kitab Parukunan nang dingarani sidin Parukunan Nur Hidayah, ujar Abuya Iskandar, ha, panjang kali lebar kali tinggi, 60 kali 60, ha, panjang 60, lebar 60, tinggi 60. Nah, berapa volumenya? Kurang lebih 216 liter. Kalaunya ritil, Retail lah. Munnya takriban kurang labih, kurang labih. Mun kurang labih ini paham nih kalau sudah. Hah? Cuman ukurannya kaya itu tadi, kurang labih. Amun kurang nih, kurangnya anggap aja 2 liter, kurangnya cuma 2 liter aja. Salah baudu bajulup ja, sah aja. Asal jangan talalu nampak. Mun nampak ini, bah, ngalih ai kita. Kapah ini urusan di bandara. Ya Allah, kawa ja diurusakan. Karena darurat tadi, nyaman aja. Tapi nang jangan nampak banar, contoh kada nampak KTP ja, kada sama lawan ngaran di tiket. Ya Allah, kada nampak kada. Insya Allah lulusakan, kawa jadi lulusakan. Lain namanya Anang Dahan di KTP. Imbahnya di tiket Anang Darkup, jauhnya. Kayapa handak mau bujur kah kapah nih? Nah, itu dah. Sama Allah Ta'ala. Intinya, yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Tuhan kada handak menyuruh kalian itu bangalih-ngalih. Nang maulah ngalih itu ya bubuhan ikam jua, ujar Allah. Itu aja lah. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma bihamdika, nasyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Masya Allah, la quwwata illa billah. Adakah yang mau ditanyakan sebelum kita tutup? Ibu-ibu atau bapak-bapaknya yang mau ditanyakan? Yuk, Kalbi. Nang batal, wudu dulu. Nah, jadi sambil mahadangi. Yang ada mau ditanyakan, tanyakan. Sop disusun dulu. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ila yaumiddin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa', min qalbin la yakhsha', min nafsin la tasyba', min du'ain la yusma', min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Jadi ini pengajian sambungan di channel YouTube. Jadi mun handak mandangar baurutan lah, ya, dari awal tuh ada, dari awal. Nah. Taqabbalallahu minkum.